Kohima Battalion of Assam Rifles under the aegis of Headquarter 5 Sector AR, Headquarter IGAR North khan pra aji Kohima Garrison tour toh flag off kuri dishe. Kutire Kohima laga alag alag schools khan te pra charta teachers aro 20 students khan 10 days karne battalion experience kurishe. Etu flag off toh Major General Vikas Lakhera, Sena Medal, Inspector General Assam Rifles pra kurishe. Team toh parents, teachers aro students khan pra welcome kurishe. Aro teachers, students khan pra tai khan laga experience toh share kurina koishe ki etu ekta eye opener thakishe koi kena. Team khan toh Indian Military Academy, Rashtriya Indian Military College, Forest Research Institute aro Graphic Era deemed to be a university Dehradun khan te visit kurishe. Etu location khan logot tai khan aro Delhi laga India Gate aro Manekshaw Center khan bi visit kurishe koishe. Team khan pra Delhi te National War Memorial te wreath laying witness kurishe aro late Captain N Kenguru Sey ke homage pay kurishe, kun Kohima te pra ase. Participants khan toh souvenir aro group photograph te pra felicitate hoishe. Gathering toh address kurai kena IG Lakhera pra students khan ke tai khan laga career te bhal kuribole janaishe aro school laga principals aro parents khan ke bi khushi janaishe bacha khan ke encourage kura karne. Participants khan aro parents khan pra bi Assam Rifles ke khushi janaishe tai khan laga support aro initiative karne.